Pute lang ho, kachibai man lou jong um intin, kum thah chibai toh kajana salam kahin pe e. Tuni kahung kun dan hi ahile, amasa, last na a nong eivailah dan uva, kahung jing u ahin, keiho hung kiging uvin, man lamkai ding, chule Lotum Naisui, Kitu Khuptu, Joget te kahiuve natiuvin, chuchu eivailah nau ahin, ipi jongle, kipatna diuvin phat jouse hi, le Upa Thong le keiho a dinga katupau ahin, ama hin phat jouse Pathen khutna pehdohna ineipeh u le phante. Pakai, tu phat chan gei nalungsetna neichan uva, boi hela neikoina lai jeh uvin namin loupi sangtah in kathangvah in ahi. Chule hiche tuni vapute na, Pakai Pathen, keiho jong kin loupi tah kanei uvin, nangman neilhatkhompi uvin lang, chomcha nathu le ahilou le kahung kihouna diu ahi. Nangma dei bangin ahi joh a, nangma dei bangin neipui uvin tin kom kathum in ahi. Chule pute hin keiho jouse damsel a neikhensah uva, neiumpi uvin tin nakom kathum kit in ahi. Phat gon ho jouse uvin keiho jouse ahi. Ijakai nakhut theng ahin lhana, napanpi ngei jingin thangvah pumin, chonset thina kaum lai uva, athisan theng tang lhadou ka Pakai u Jesu Christa min nakom kathum e. Ipi jongle, keiho a dinga Jangminlal anu, Lhingneo a dinga kahung thoupi pau, kanaopau, kachapau, Jangminlal a dinga apenna anu, hung dindohpi le phante. Introduce kibol sa jongle, che. Aban le, Jangminlal apenpi, asopi ho sese. Agin. Khat hi, Chaom a pang. Ani ni hona, Chaom a pang. Tin tin che, apenpi sopi pa, aupa hi. Chule abe te, ahile kei kahin, kaloinu hung dingdoh le phante. Abana jolte, Gigin le Boi. Keiho a dinga kajolte niu ahi. Aban le apa Lin, anu Lin. Api. Apa Lin le anu Lin masangin api hung ding le phante. Jangminlal a dinga api um sunsun che ahitai. Aban le apa Lin intin, anu Lin hung thei pon, apa Lin hung ding hen lang. Che apa Lin ahi. Amasa chunga chun apa Lin toh anu Lin ani ni hon a hung thei, damlou jeh a hung thei lou ahin, kihethem u hitin. Chule anu Neo, Nu Neo ahin, ama chapa Ho Neo. Chapa toh nu le phante. Aban le apa Lin loinu, Nu Lam. Kamu ve, kamu ve. Aban le tulai hi dammo veise toh, alang tamtah in keiho jong. Chia chu hung theilou tamtah in dan ahin. Aban le ding ta chu na. Lulun, apa Lin chapa, aupa, ti dan hi. Lulun hung ding le phante. Chi, aute ahin, aban le apa Lin chapa mama. Hi tutu hin Guwahati a um in, ama hung thei lou jeh in aloinu hung in. Ijat mo hi, nai chu khat na nom mu hin tin. Adang hi ka kou lou mam. Ching. Ama dinga, apaneo. Apaneo. Apaneo le anuneo. Amani jong hi Kolmun a um ahi in, ei ngailu tah uva hin jui hin tin, tah le, anu lam. Anu lam a, Chiching. Thim val a kim thei lou hin. Chule, Lalcha chu la hoi am ta. Anu nei. Nu nei jong ding doh le phan te. Lai ma. Aban le, a unu hi Jangmilal dinga a unu, a milainu hi. Choma jao jeh in. Hung chu hung in hilai a um jao thei in, aloipa mama. Chen aloipa hi. Hichan hin kahiuvin. Let ka phun ta. Jangmilal a dinga a u tahpen. Numei lah a tahpen loipa upa Thong le. Ka tupa u ahi. Tubulpa a Gangon pu. Aloinu nui langa, Choma um e. Ka kom kha nau mi ka mahai min. Ipi jong le. Lutu ngai su. Chi, lutu ngai su tin. Tulai tah a kihol in a kimu jou hi, bol thei pen tia khah ku hi, bialsa. Keng dinga man lamkai ding, tipi uvin, akilom diu khat, tipi uvin, hichi chun, keiho jong kang gel uvin, chi hi, pute hon ngailut tah in sanpeh diu, dangka 70,000 hi, kabol thei sunsun u hin tin, chi chungchon a chun, silmei khai, 1000 koi ve. Lutum le laisui ahi in. Lutum le laisui. Khitu, khuptu ahi in. Khitu ahi, khini na. Khini ahi in. Khuptu ahi, belni ahi in. Aban le. Man. Manpi lamkai. Manpi a ding, pute hon lungset vai le. Nangho, deibang tah in kaipi diu. Dangka 70,000 kahin puvin, chungchon a chun, silmei khai. Amei khai, tin dangka 1000 hi he. Theitop sua kan bol u chu hin tin, puten lungset tah in eisanpeh diuvin, tina kahin nei e, kakipah e. Kana Kei bang chun, nangho jong nahung vai kon uvin. Eipi pi hi jong le, hichun hi jong le, apate hon na. Lom he pu. Apute ho, apate ho. Kati pu chu, nahin pu, pi lou apha ham ti chom hon hin sei nan tin na. Ti cha don cha gom hin cha nahin bol le. Keiman chomcha khat. Keiho jong hung kiphong ding e o. Amasa chu ahung jong, ahung lou jong in diu ahi in. Keiho jong nangho bang chu kahi uvin. Tuni in, insung mite ho lang chomcha khat in phong kate. Amasa pen in hiche lai khoto sunga haosapu kapa. Kapa natoh mun a nakhat nong kum ta. Ama hi, hi haosapu hi. Aban le, kabepa le kabenu ani hon dinsah tang kati. Pilhing anu le apa ahi. Anu ahi. Le, kabepa, a upa, imaho insunga dinga tahpen, ka unu, ama le achate ho sese na. Unu, anu. Hiche chapa tahpen hi in ama hi noiya hi na. Amaho hi, hi hing palen le. Palen chate ong te hin khat hi anu le na hi. Lilim loinu chi hi. Mi upa hi. Aban Mamang Thangmang, ama, lungset a hung ding do. Ama hi Tayang haosapu e. Hepu. Mi upa e. Mi, a insung ma mi upa jong hi na. Ka sa ting o lhun na na. Hepu na hung ding o. Ma hi ka pu dong pu hi na mo insung a palen pau e. Aban na pu. Ama jong hi Lilim dinga palen na hi e. Insung upa, Mamang. Len ti tang ti len len pau len. Ei sanga sa pau hiu din tin. Ama jong hi Tayang apa te e. Ka jol pau. Ngai nei pi hi ka mu lo, a hu lo. Ama hi ka jol pau e, chin sun dinga. Thang ka hu. Ka du te ni. Kan du. Tin. Khat anunga tou khu le chi khu. Amo sese chin sunga ka sa e. Hichan chu na hin tin. Kisei lou mo chu keima chu le heta ven tin. Kisei da tan tin hiche ho, thil lo mama kisei ho hi le. I phodoh vai sim du ma sum. Light noi na vet niam ding e. Na. Hoisel le, hoisel le. Hoisel le. Chu hi, Seigu Zolet te kihi. Hiva khat, ta khat. Ate hi. Pute Haokip te hi, hi tu khup te hi. Chi hi tham khat kiho hi dan hi ki. Hi chu, chi thei ai la. Hi khat le, ta khat ni. Ki nu la, nu la. Nu la. Pa i. Ama hin sei tu dan te. Alhingset in na, adih soh kei nai, ti chu kan phondoh ahin tin, ipi pi jong le hiche thu, achungchang thu hi kin ima sei ji kahin poi, insunga kihou dinga kapu ahin pen, kapan, ama hin, hin sei tante o, achom ho kahin pe lou te. Nasan lou, sei, nasan na. Kanu ka sei pa jong ven le. Akisang ba hita lou ding hai. Akisei dungjui an po ya, an po le akisang hai ti. Insung mite ho, kihou phat un kati le, chuphat le thu chu kapan, in phondoh tante. Ahung kon te, tute nei ti tauvin kati. Ahivang tute jong nahi ve. Ache le sinu hi nangho lungdim te dam hi te. Nahet diu hen ka u nu. Ken ka u nu katin le sei dinga hi, anu. Sonmang hi, achapa, Sonmang la ti ta. Achapa hi Henry. Atahpen a upa u. Ti di ta chu. Ale sei dinga upa te ta chu na. Anaopa hi Melu nati. Hi Moreh a, hena ve Moreh school a principal a pang. Gal ahung jam a iti tiam kahe pon. Keiho jong hi nangho tute kanei. Ahivangin leiset hi mim le chang kichoh hel, mi ti kichoh hel ta. Tuin nangho nin le jong kivai ta. Pathen phatsah jong hin tin. Jong thei pum te tina thei um pon ahi chu. Hi na chapau le keiho chanu, kei ka tunu kati ding ahi ta. Amaho hung kingai uva, hung kilungset kingaito uva ahile, akoi ham asukhen ding a na. Ano jong, ichampi tu a nang kon nau chu, ama ding bou na gel nau chu. Keiho ichan ka kikhop u jong hi ka tunu gelna hung kei mu chu. Gal hitabang lah a pia tuna, gal som thuan na le mol pu isi ti. Keiho nang chan kha ti. No jong mo, ipi ti da, mo lop khat na bol thei ding phat inei u hi, i vangpha ding. Hitabang phat khat hi Pathen a masan kan thangvah kahi. Hichun, tuna hi, nang ni jon kit ta yo, tute kan kile ti le jong kilom thei behseh lou hi. A kei jong hi, a lunglim te silpi sungkul kahi. A chema, je lunglim a ku jong la tina. I het mama uva hi. Ja, kene el lunglim. El lunglim in mun khu ka chapa na chon. A che mu nu ma kun. Achi khu ka pute ja ipi uva hin na. Hitabang khat chu kahi uve. Kikhen thei le, kibel thei le, kihouse thei mi chu ipouve ti hi. Ahung kon ho jouse chunga kan seiyin kum thah toh kilhonin, i kimutona chunga jong nabonchauva, kum thah chibai kan bol, kan pe uve. Hichu hin tin tunin mel le mol hi ipu ipate vang chun, mel le mol hi ipi ti da kinelkelna jong ana nei hin. Tu eiho Christian kama kinelkelna ding behseh ngam pon. Nahin poh poh chu, okay, akipah le ti tailou a dang ngam pon. Ahin tuna ka upa ho hiche hi. Keiho dinga, kei sanga chapang joi vanga hi, ka sating net pau. Teyang te bungpi pa hi ti heuvin. Thangkhomang ahin. Apa chu ahile, Helkhopau kiti ahin. Naga gal a chu Naga ten i tha. Teyang khu kihal chu nahet. Keiho se hi Teyang kon kahiuvin. A Touthang sunga hi Beyang te van kahi. Touthang sunga hi. Teyang te hi. Beyang te hi keiho sa upa jep ahiuvin na. Abana keiho kahi. Hitin Touthang abo, akhai, akhai um uvin a pung jouse a na. Hiche lai Teyang te hi bo khat kahiuvin Touthang sunga hi. Phudeng sung kapoh uve ye. Phudeng te hi, hiti hin, kaiti baba uvin, chin hin lang peh ka gei uvin. Kam toh hong kit uvin, Teyang a khu ka khopi u ka ngah uve. Hiti hin tuin Meitei gal a um le, Churachandpur la, ICB phaicham la, hoilang la ka kithe che, kei jong hi khulang a khu, mal la a khu ka che ngai ta. Buljang kan da ka ta na. Kei Buljang a ka um e. Thangkhomang hi ka upa ahin, abana pa hiche hi. Langa toupa hi. Kei, akum lang kei ka tah vang amani ka upa, ka sating ne hi. Hilanga pa Thangchinkhup, hiche Thangkhomang ahi. Thangkhomang vana hi Thangchinkhup ahi na. Hitia hi eiho, Kuki te ngeina uva chu. Thangkhomang koma Thangchinkhup sating alah doh phat a na. Ama noiya kikhai kit, ka um kit u ta chu na. Ka pu uva kikhen kei, Thangkhomang le Thangchinkhup. Ka pu chu sopi ta lai. Chule, let's say le, che Sonmang te, abana, Sonlet Hanglou, apa neo pau na. Apa lai pau ti di. Tua, Sonmang noiya chu, Sonkholet ahi. Khuva khu in asa a, ache, Biphai cham haosapa khop ngen ngen a khu. In building song asa, asa jou lou khu, Sonkholet sa ahi. Ama hi, tua hi Bihar a um. Ajinu jong kol hoi kit, keiho insung hi. Aboi dan, tuna jong achanu kilha dinga hung lou. Ajeh ahi, ahi teni cha hin, hepa nang lou ahile, koima thusei ding ati le na. Keiho jan lai chi ho kai, kahung na na thu. Ason ko le dang chu hung le, ama toh, amo thumam po le, chapang jong la mo na sei di dan. Teyang hi kavangset le kapa te hi kakiphasam jep. Ate kam tapon. Ahen kam tapon. Akei hi, a Teyang sunga hi, ahen pen a imo koi u hita chu. Na, kakum chapang cha hi. Ahen pen kei ja, ahen na hi. Inni, asi, alet sin. Hepa nang lou kho ati mel kahung ahi. Sei ding jong chu um behseh pon na. I kinopto uva, i kipe uva, ahile chu chu. Eiho Christian khang a dia phapen ahi. Chu chu tangka khat koi ding jing jong le, phat dam le, houin a jong ni, houbung in a lhah ding ahi jin na. Pi phaicham houbung a um dan ahi. Ahi chu jing a jong phat dam le, chang sei nau tin. Tuna men le mo ka to mi tho hi. Nang ko nu chu pulin se din, ama vang ka upa vin asei tan. Extra nan pu vai tai. Keiho hi tu khup tu ka ne pu le, Touthang phungpi hin na. Keiho pu deng sung se kei pu vin che Bijang te, Ngohphut te hin. Abana ka upa teu, um nalai in na. Vangsei te, keiho ka kikhai lha Vangsei, Touthang te kikhai lha Vangsei pa kikhai lha ke. Vangsei a pu nang chu le, Bijang te, Ngohphut te, Ngohphut vana keiho pu deng te ka hin. Keiho vana Kongkim te ta, khat, Bajing a cheng pa, khat vela khat a ti ta, Semjakam te. Hiti khu kai vin keiho pu Touthang sunga hin, hi tu khup tu ka ne pu. Nan het lou jiu ham, i kivailhah khel um ka he pon na. Se le pha le mi upa nan sei tan, na kinunglah ta ve na. Ka ne pu ve ti na he vin lang. Khi khet le dah khet ka hi ve. Bel nan pu chu dah tang a ka san mai. Na. Atah tah in kiti le chan chu dah mama hin khum min ti loi jong ame na. Tunin kichi chong chu sei ta pu vin ka te. Nan pu chu dah tang a ka san kichai. Khi jong chu khia ka san mai. Dangka 70 hi jing le. Saba le. Juko i kihe pha lu le hin phung na vin ka tin na. Ahin tu chung hin alam sam in gal a tu jong ahi ji hin, ka lhah ding nei ta ve. Tun sa ka tha ding nei ta na. Jing le sa kan thau tu, phet tun sa ni simpi diu, phet sum pum sa hi ding ahi na. Ding ahi na va. Ti chu na kihet min lang. Ka nung le diu jong um pon, ka sei ve diu jong um poi ti chu na he tam ti hi. Tuna no, jouse hung kon te kan vailhah na hin tin. Ti chan tu sei ta diu tin phat tu. Benu kora pit kit tau te. Sum pum sa tha dingin, gal khat, bong khat ka koi uvin, chule numei sa tha dingin, bohcha khat ka koi uvin na. Ijo le, langa khu, i vat thei uve. Chu hin tin, chule, ka ngaidan vin jong jo le kihou nau tuvin. Jing le program boi louna dinga jong chu kihou tu thei uva le, sa na vat jou jou le, nangho lang hi, nang keiho lang hi jong le, sa jong chu i tha doh uva pham ti jong chu, ka ngaidan kan sei e. Hichan chu keiho langa kona kan sei hin tin, phat te ho chu, nangho kan pe te. Tuhin, thilpha bolna phat ana mang u hitin, Pu Doukin le Pi Lampuning. Pi hung lou le. Abanin, Hingneo pa le Hingneo nu, Pu Lensei le Pi Deikhutin, Hingneo nu akoma na gache hon nai. Mercy. Mercy Mam. Asupi CC. Aloi pa, loi langa khu, kasei mo ka na. Loi nu in la. Chochong. Sasat to, Chochong a chu. Robert chu pai. Kendall nang chu ta. Bepa, Hungminlun. Ban le Penu. Bepa hi um lou dan ahi. Penu a chu, Bepi a chu. Penu hi lom te nei, loi pai. Tuin, jolpa le jolnu hung hon lang. Jolpa chu jolpa Thangkholun le jolnu Lalnei. Jolnu hi boi da. Tubul teni, Letphuthang le Nu Hoikholing. Aban le, Pa Seipao le Nu Thithin. Pa Seipao le Nu Thithin. Chi dok chan a. Ama la la sa nu mam nang nang la la. La sa. Aloi no, pi pi. No. Apalin mama, Pa Sunkhulet to Nu Prina. Henu hi, Vahjalhing na. Ama di to. Pa Thangchingkhup le Nu Chongboi. Nu um lou ham. Bepa, nu Vahjalhing a chu. Nu Vahjalhing. Sangkhol ka lal tong kilo. A kilo. An bol. Tuin apaneo, Pa Paolin le Nu Hingboi. A u, Pa Henkholim toh Nu Lamneilhing. Ka loinu exam bol a chi na hethem mo te na. Ka pa ma exam. Tuin agang Jamthong, ani Thimhoi. Tuin Pa Simboi toh Nu Deikhuchin, anu Lin, Pa Lin toh Nu Lin. Apa nin hung lou ham? Apa nin chu um ta lou, achapa. Achapa jo na. Hung lou ham? Si. Si, boi ko hung lou. Anu. Abana, Nu Boilhing, Boilhing Kimvei, Boilhing, Nu Boilhing. Kimvei. Kimvei hi api na. Kimvei. Nu Dimneikim, Palin chanu na. Tinjaning, Nemhoichan. Mai hoi tan ve pe u, pon sang mong mong a hung ni. Tinjaning. Ni wai mu tu nai lo hi o. Ni la. Nemhoichan. Kei pen mong pi hoi mo. Achaina pen in, Utul Haosapu. Na kilom e pa. Tuten, tute chunga thilpha bolna kabol thei sun ichan chu hin tin, ipi jongle keiho phat chai masangin, ka Palin ho sei uvin, phat chomcha khat eina pi le phante. Kin gon toh gon in nei ho jouse Pathen in tuni chan gei in alang, alang ei umpi uvin. Chuteng le, in neipa jong, gal le tol a um hijongle, ama jong, damsel a i kitepna bang uva ama jong, iti ahin mu thei a, dam a in hung lhun a, tunia kin tong thei dinga in tah jeh uvin, in neite, in sunga, pa hin chunga, in neipa chunga kipa thu kan sei na hi. Chuteng le tu le cha, insung mi kin le dong a pang ho jouse chunga jong kipa thu kan sei na hi. Tuni, nop louna bang ana nei ta le chun o. Tunia keiho hi, i chanu hi ka chan lou. Amani kilungset tama jongle nu le pa in nei phalpi le chun o. Tunia hi nahon jong na chanu khat chu neipeh lou diu ahi. Hijongle ka naote ni, ka chate ni kingailutna i mu uva alang alanga i vet uva le kingailutna sangpen a i mu tah jeh uvin i thei pouvin, nahon jong phalna nei neipeh uvin, chuchu kilhot in phat masa a, chu um hung kitun til lai chun, phat ho jouse aboi mama jingin i gal nei u toh. Itobang thil hung lhungdoh tia hi mihem, in neite, chuteng le keiho lang, i lungdon nau, i lunggim nau, thil tampi i gelkop diu ahi in. Hijeng jongle tuni hin, jingthai ni, nikho ni, ni bou i nei tauve. Hiche jouse jong mihem hetlou kah jong thilse hung lhung thei hijeng jongle Pathen in i taonau eilolhinpi uvin tin, nikho le phat jing, nangho kin program phatecha i manlhah uva, chuteng le thaini keiho program jong phatecha i manlhah khom kit theina diuvin Pathen in ma eipui uvin tin. Tunia natute diu kahi tauvin, ka chapa Jangminlal le Lhilhing chunga dinga kin gon toh gon in neiu chu tun lha hin keiho jong lolhing tah in ka thanom soh kei uvin, gari jong li le nga lang kan kipui uvin. Ka nao, ka chapau Jangminlal jong hi ham tam behseh lou, mi lungtheng tah khat ahi in, hiche chun, ama chunga jong hin ka kipah uvin hitobang a upa um jongle, ama in anu meithai cha hijongle, anu ahin doh a, phatecha a, ken jong houdan thenga ji kanei ding ahi ti Ahin phondoh thei jong ken thupi kasa in, pa umlou hitan, nu le, nu pa khela, nu khela pa neiya anei u. Chaten anu thu ahin man uva. Tuni chan geiya anu, a insung mi, a u anao, a palen kei chan geiya maipah eipeh doh hi nangho masang kakipana kahin phong ahi e. Tuni a kin kitong ho jouse chu ivetna hile ngailutna tampi kamudoh in, kahetkhel nau jong neiseipeh uvin, natohkhel nau jong hiti ding ahibouve nati uva le, kipah tah in neisei lhahpeh uvin, keihon kipah tah in kalelhah thei uvin, chu jouse hi ngailutna ahi ti hi kamuchen in, nangho jouse chunga avel in Pathen min kipa thu kahin sei ahi e. Houbung program vat nalai hin hichun jile houbung program mang u hitiuvin, keihon jong lolhing tah a Pathen in nikho pha eipeh uva, alang alanga thaini chan gei dinga Pathen in phat hoitah eipeh uva, ilolhin nadiuvin, avel in taonan pha jing u hitiuvin, kiminphah jing ute ti chu kahin seidoh nom ahin, kei jong hiche lai muna jum hung kitun a pat a hi kachapa le kachanu dinga hi taona kana man jing ahi. Ajeh chu hitobang hi val le tol lah hijongleng Pakai, mi nuina lou muna nui theina neipeh uvin, mi kipana bol thei una keiho ding kipana neisempeh uvin ti hi kana taona ahin, tuni hin keihon jong nei kham kham puten masanga thinglel tah hijongleng u, kipah tah a kahin pouna hon, kipah tah a neisanpeh jiuvin, avel avel in pute chunga kakipana kahin phong ahi e. Seikhel seivam le kingaidam u ti chan chu hin sei inge kati, kakipah in nabonchauvin salam kahin pe e. Tute hon, pute ho chunga ngailut thilpeh, kipa thilpeh nei chunga, tute ho hi kabonchauvin kakipah uve ti chu, tute ho koma kahin phondoh hintin, keihon jong tuni in tute ho koma hin ngailut vetsahna in thil neocha cha hijongle na kahin bol nom uvin, hiche chu kahin kou dungjuiya chu, tute ho nahung kisan diuvin amasan kahin temin. Anina Thangkhosei a u. Thangkhosei. Abana Thongthinlun a u. Hotia tuna hung lai ta he, on the way he. Abana Thongkhoho a u. Abana Upa Thonglet a u. Abana Suman Dalnar a u. Abana Siamthumang a u nu jipa. Abana Siam Kotkhosei a pa le jipa. Abana Tongkhothang a pa le. Abana Thongkholen a pa neo. Abana Lothinpao bepa. Lalvangin bepa. Upa Khailun tubul. Hemkho-on. Upa Daolun. Upa Daolun. Holkhosam. Nu Themjaning anu. Abana, Thingneilam a unu Lenpen. Thingneilam a unu Lenpen. Abana, Niamneiling a u. Niamneiling a u. Chinneihoi a u. Niambukim a ni. Hatkhonep a pi. Lamjahoi a nu Len. Abana Boili a nu Len. Niamjanling a nu Neo. Hakhonei a nu Neo. Hanunnem a u. Hanunnem a u. Merina a u. Merina. Jennifer a u. Kimboi benu. Aisan be pi bo, benu ahi. Ka cha den. Hello, pi cho. Amen. Kimchinkim jolnu. Ama jong kei jol le ye le. Jol le jol tunin kisuto, kichu ta. Paisel be pi o jolnu ahi le. Ha be te kei loi nu he. Ningneikim nu Lambul. Ningneikim nu Lambul. Mama nu Lambul. Sil lou din, sil lou. Hinkhonem Tubul. Ilang ya no, video camera ilang. Pame. Lom me. Alo, an lang mai che che. Achang na nung pha ma hi le, no mo support ti. Ichan na hin tin, iham khat ka bol kilo ma hi jong, i kijam lo thei hi da. Chu kan bol lo hin tin, ei pi pi jong le, alang alang a, iti banga kingailut vetsahna, ini bol ho chu, tan tin, tuin, i phat te ho achaina lam ngaito tau te na. Phat te ho achaina dingin, ka jolpa uvin, insunga jolpa ama hi evangelist jong ahin. Ama in, i kilhadoh theina diuvin taona hi mangin tin, an man jou phat le, i jo a ka sei ma banga chu na. Bete, tute ho, koi koi na ho langa in jao tu ham, sa chu veu tivin, tuni han bol doh te ti jong le, alang langa, na ho jong themkhat ni kida uva, i bol doh diu hi uvin tin na. Hichu program jong hin tin. Pakai in eilungset jal uva. Apena pasa ajo chana, malsomna Pathen a kon imu jal uvin, Pathen koma kipa thu sei pumin, jinga makhu dinga jong, Pathen phattheibohna noiya Pathen in eivenna diuvin, taona kin nei. Hallelujah, loupi chungnung ka Pathen, hingjing hepa. Nachate Pakai, hiche insunga hi na malsomna vangbohna Pakai kamu uvin. Pakai, hung kon katute ahin. Keiho kahiuvin Pakai. Namina Pakai kathilbol jouseu. Na phattheiboh jalin. Damtah in tun jong ajona lam neimusah tauvin. Namin loupi kathangvah uve. Pakai abanin jong kakivaihomna diu thil tamtah um le lai hi. Jesu nangman eiumpi uvin. Amen. Jesu nangman jing jongle Pakai neiumpi uva. Hiche phat ho jouse kajo kah asei uvin. Na Lhagao Theng neiumpi jing uvin lang. Nei kithopi uvin. Kilungsetna le kingailutna. Nanga hung kon phattheibohna chu nachate kaboncha diuvin neiumpi tauvin tin Nazareth Jesu min katao ahi. Amen. Hihi ahin. Oi, sele. Ahoi, ahoi. Ahoi e. Sumkhum sa na? Sumkhum sa ding ahin. Phat te ho jouse Pathen henga lhanlhona, phatpatna taona, Upa Semjathang na kou hite. Van le vanloi leiset sema, keiho jouse eisem u hingjing ka Pau deitah Pathen. Gal le tol lai hijongle, tuni nikho phat hoitah neimusah jeh uvin namin loupi kathangvah nahi. Tunin chanu Tinneilhing ahinkho damna nangman nahin pe in, nahin pui in. Tuni tah in nangma phatsah dungjuiyin, houbung dan thenga, houbung te le u le nao insung mite hon lhahna ding phat pha kanei jeh un jong namin loupi kathangvah nahi. Tuni program a hung kimangcha ding kin thempu ahin, nangman mangchan lang, phat vaihom ahin, lasa ding, thusei ding ahin Pakai, nangma Lhagao Theng in vop dingin nanga kataovin ahi. Kaphat ho hi akipat a pat achaichan geiyin, nangma loupina le nangma pachatna kaman theina diuvin, nei umpi diuvin ka Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Ipi jongle insung mite hon lemna thu sei masangin, tunin, Gollhang Jangminlal Molnom insung mite ho tiu hitin, tunia mou la a hung ho jouse mipi hon koi ahi, ahilouleh koi koi ahi kihelou ahi jeh chun natouna mun uva khatvei hung ding leu chun kipa um inte. Gollhang Jangminlal, kipa um e. Amaho chang hi tuni mou la dinga hung vaikon ahiuvin, iphat te ho lemna thusei Thangkhomang Touthang phat ana peu hite. Hitabang phat pha, phat hoi te ho eimusah jal uvin, amasa in Pathen thangvah um hen lang. Chule, anina a, tunia Minister lang panpi u Pau jong, tuni ama chunga kipa thu kiphong in. Chule, moupa te insung lang ho jong masa in kajana salam kape in. Chule, tuna kachanu, kanaonu Lhinglhing ngailutna jal a mun chom chom a hung kalsong, chule hung ho jouse jong achung uva kipa thu kahin phong in ahi. Seithei hijongle, Lhinglhing kachanu ngailutna jal a hung dingdoh kahin tin, hichun APP jongle program te ho Pathen lungsetna jal a apan thei dinga i um thei tah jeh uvin, kipa thu kasei in ahi. Hichun tuna kachanu, kanaonu Lhinglhing ngailutna jal a hung ho jouse nachung uva avel in kipa thu kaphong in ahi. Kasei nom chan tante, kakipah e. Tuhin, maicham luidohna Nu Deikhoten anu a konin neisah kit u hite. Phat masan, kipa umin, vannoi boi hen lang hahsa hen jong jongle tunia hitabang program te ho subulhit thei dinga Pa Pathen in malsomna loupi tah eipeh jal uvin, phat masan Pa Pathen kathangvah nahi. Houbung mite ho ahi jo, ahin sah le lhanga, u le nao heng le kom, in neite in, ima, ipi ti ham kah ho na kitep jou hi hen lang hijongle ngailut tah a, i hung kikhoppi u le nao ho chunga kakipana kahin phongin, chule, tunia kasei nompi pen chu hi ahile, Pathen in, lai gilga tuiseh a hung kijil a patna tuni chan geija kachanu Lhinglhing. Tunia nu le pa, Pathen lunglhaina a kalson thei dinga, phat hiti chanpi hi, ma ahin puja nunga ahin pu lhingsetna ahin manna a, asuboi imacha umlou hela tunia, houbung mi le Pathen anga, vaikon thei dinga, damna le, asana khang hin puitu Pa Pathen kahin thangvah kit in ahi. Hiche ho jouse hi nu le pa thahatna a kona imacha hilou ahin, Pathen mapuina jal a, mol le lhasam pumpuma ana kithum, mol le lhasam pumpuma, Pathen koma taona te ho chu Pathen in tuni tah a mit a mu thei ja eisuh bulhit pi jal uvin avel vel in Pathen kathangvah nahi. Anu kahina a tuni a maicham kahin sem jeh a chu, chang khat chang ni kahin seidoh nom jeh a kahung dindoh meimei ahin, kakipah in ho jouse chunga, kei phat chu hichan tante, kakipah e. Lhadohna le vangphumpina phat chu hung hi ding ahin, Pathen loupina chang pumin kin thempu in aphat hin kilah tante. Tunin ichapnau Lhinhing kingeina dinga alang alanga insung mite ho custom dan ahin tho a, phat hung che che a ana kitem nikho le phat mun a ama kina dingin kikhom thei in phat pha damna eipeuvin, vannoi boina toh Pathen eichom khen uvin, hitobang chan pha eichan u, phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pe masa nahi. Chule, tuni kina dinga hung kalson, mou la dingte, chulanga hung dingdoh tauvin, apedoh dingte chulanga um thei tan, eiho jouse hung kikhom thei uvin, nabonchauvin Pakai minin, Pakai salam kahin peuve. Houbung dan toh kitoh a, ji nei ding ahi ti ana kisei a kipanin, houbung langin jong ahitheina ding chanin pan ahin la in, hiche pan ahin lahna chu ama ilhadoh ding toh kilhonin, houbung a kona, houbung dan thengin ji nei thei nante, aji nei thei mona ding aumpoi ti lekhathot seiphatna amasa in ana ngai u tauvin, houbung secretary Upa Ngama konin hiche lekha chu ana ngai diu hen phante. Nungah Tinneilhing, Lhinhing Touthang, daughter of Pa le Husei Touthang le Nu Deikhotin Touthang, B Phaicham Vangphu hi houdan thenga Gollhangjang Minlen Lhungdim, son of late Phunkhongam Lhungdim le Nu Themjaneng Lhungdim, Molnom Vangphu, Lamka toh houdan thenga kingneina aneina ding chungchanga tua ima boina aumpoi tin houbung in phatseina kingseh ahin peuve. Nungah Tinneilhing hi houbung sung hihen lang khanglai sung hijongle kimangcha tah member khat chu ahi. Akingneina a Pathen in panpi intin Christian insung nomtah semdoh nupi phatah hung hitahen. Hiche toh lhonin B Phaicham houbung a konin amin pehdohna jong kahin nei tauve. Ama biodata anoiya bang hi ahi. Minlhing, Nungah Tinneilhing, Lhinhing Touthang, apen nikho, tarik 6 July 1995. Baptist channi, 17 April 2011. Baptist Minister Reverend Jangkhothang Baite, akilhah ni Minister Reverend T Chomkholun Baite. Anoiya houbung chairman, secretary signature pumin, hiche hi houbung mou la ding te langa houbung lamkai pan hin lah u le. Hichan chu keima phat tante. Amasa in Pathen thu Jeremiah bung 29 chang 6 ana sim masa u tave. Nachanu teu chu jinei sah uvin lang, hiti chun pung uvin lang, lhasuh hih hel uvin. Proverb bung 3 chang 5, chang 7 chan ana sim kit u tave. Nalungthim pumpin Pakai jeng tahsan in, nangma chihna maimai in kisong hih in. Nachena lam lama Pakai jeng phongdoh in. Chutile aman nalampi jouse nasem jam peh ding ahi. Pathen a thutheng eiho jouse lah ding in, tuni a lhahdoh ding nu hi lhinga dinga thanphatthei boh peh tauhen. Pathen henga taona neiu tave. Loupina le jangaina dim ka Pau thengtah ka Pathen, semtil a nangma mi masate in ana sem a, nu le pa hing dinga ana gon bangin, khang tampi hung che nungin, tu khang, tu kum, tu lha, tu nikho, tu phat tah in hiche lai mun a, ka chau ka nao Lhinglhing, nangma thutep banga, ahinkhoa achen khompi ding, aji kom jon ding ahitah jeh in houbung dan toh kitoh a, lhahdohna le insung miten kin ahin gon u mang thei ding nei koi uvin. Nangma kin kahin bolna dinga nei mangcha nei panpi dingin nangma khut thenga kahung kivopsah masa ahi. Ka kin u dama ka chai uva, ka chau ka naonu Lhinglhing a dinga jong hamphatna, nangma toh kineina le nangma thutep molsona, hinkho lungkei a, minu pha, mo pha hung theina, kinte ho dama nei chaisah diuvin, thangvahna nangma hin peh a, na panpi nge a, Pakai Jesu min a kahung tao ahi. Amen. Kum 28 nungah hinkho ahin man ahitai, aneo a kipan a. A biodata in ngai uva kipan in. Hiche toh kilhon in hin, houbung, pu, thang, seiphat chang thei dingin. Hichan pha chu hinkho amang in amasa pen tah in pachatna, i Pakai Jesu Christa min in kahin pe ahi. Kichenna kiti hi Pathen hin phudoh ahi. Hiche Pathen hin phudoh, subulhit ding joh chu nahi ti hi sumil louva, Pathen sumil pho lou dinga, na vaikun ding hi toh. Anina kahin seinom ahi. Tunin hiche laiya pat a hung vaikun ding nahin. Na hung vaikunna, na gunna dinga chun, na lupna kikhel ding, na nehna mun kikhel ding, na insung mi achom hita ding, na umdan na hindan hung kikhel ding ahi. Hiche pat teng tah chule, Ruth in atehpi koma, na mite chu ka mite hiding, na Pathen chu ka Pathen hiding, na thi thina ka thi ding, na kivui vuina ka kivui ding ati chu, na hin sumil lou ding ahi. Kinuhei, pumhei in kihei hih in tina ahipon. Alang alanga nang chu palai nang hi ding ahin. Na lhunna langa chu mipha, nupha, mopha nahi ngai. Mi u nupha, mi nao nupha nahi ngai. Mi konkhat in chanu Pathen houbung dan toh kitoh a kilha ding ho, missionary a chen ahi atin. Kei chun kapom behseh pon. Missionary a chen le kol le vai la Hindu ho la isol ngai. Alhunna te chu musitna tabang a kalah ahi. Mi alhunna te jong houbung dan thenga ji nei thei ding, chapa nei te khat hi chu lhasam lheh jongle. Na. Hinante asuhtoh ding um nante. Amaho chu ABC a ahin hil ding, hidih lou ding ahi. Hia chu Proverb bung 11 chang 16 in, mi lungset them numei in jana akimun, husana mi notho ho vangin noisena a angjanga akipom u ahi, ati kit ta. Na. Mi lungset them. Mi u nu nahi maithei, mi u pa nahi maithei. Ahilouva le, neo jo nahi maithei. Hichu thil chom ahi. Numei dinga chu mi lungset them hi masat angai ahi. Na chapa ve nei lungset jong kahin nei lungset ding sa ve tia ngong vaiphutna ding aumlou ahi. Jana nakimu ngai, mi lungset them nahi teng le. Amavang chu hitalouvin, husana mi notho. Poh leng lung. Hiche vang chu noisena a angjanga akidip e ati chu. Abdul Kalam in lekha khat ana jih neocha khat, friendship kiti, kigolchat hina khat ana jih in. Sappao a ajihna chun friend, FRIEND, ajih in. Best friend, boyfriend, girlfriend. Friend masanga chun best, boy, girl akoi. Friend ahitan. Hichan sese chu a spelling i ve le END a kichai ahi ti chu. Ana ve dia chun friend kona. Tunia Lhinglhing dinga chu a best friend jong anunga lai a chu anupi jouva hithei talou ding. Ijemtia boyfriend ana neisa jong hithei talou ding ahi. Nunga a chu a girlfriend jong nupi ahi nunga chu a girlfriend a, ahilouva le aloi khat anunga lai a kingaipi tang chu, anupi nunga chu kilhon lele thei talou ding ahi. Hiche jouse hin dalha ding. END, end ati chu. Hiche uva chu family. Family a hung lut ding ahi ta. Chapter thah hung, bung thah hung lut ding ahitan. Hichea chu FAMILY. Letter gup ahin, letter gup la FAMI. FAM la doh utin, ILY. A spelling a chun koi leu hen. Ajipa koma chu, "I love you," ati ding ahi. END a dalha ding, ILY, I love you, family, ji toh asim khom ding. Chu Pathen lunglhaina hung hi ding bou. Hiti chun Abdul Kalam in ana jih kam. Ina seidoh ding kana lou, jeh chu kana seidoh ahi. Pathen thu bana. Hiti hijeh chun tulai in Ngou kitha, alouva loupi, aga lang, ahilouva la inchen lang, gel thet thut jong um thei. Tuni na vangpha nei. Ti ding hi. Ajeh chu anu apa lungsetna changin, eiho jouse lungsetna changin, hiche phattheina jouse toh vaikon ding nu hi mi hampha ahi chu. Nungah dang hon jong hiche achan jou lou le amu jou lou khat chu ahi. Hiti dinmun ahi jeh chun, Ruth thusim na suhmil lou ding ahi. Hilai Bible a, na lungthim pum Pakai jeng tahsan in, nangma chihna meimei in kisong hih in, na chena lam lama Pakai jeng phongdoh in. Chutile aman na lampi jouse na semjam. Lampi Pakai jeng a na lhunlut a, Pathen hatna na sona ahile, hiche jouse lamjang kei na hin pui ding chu hingjing Pathen ahi. Hingjing Pathen na hin lamkai a, na tehna khang, na majon te lunglhaina le lungsetna hung chan ding, na majonna a, cha le nao a hamphatna, damtheina, inchen lolhinna, phung le chang kikehna na hung hi ding pa hi tunia i deisah nau hi pen ahi. Hichu lhahsam louva vaikon dingin Pakai minin kahin temin ahi. Hilaiya Bible chang Minbu Numbers bung 6 chang 24 hi, chang 24 hilouvin, 22 a kipan pa hi ana simdoh uvin, cheu tengle ama dinga lhahdohna thusap kanei a, taona kahin man le, hiche chu kichaina hiding ahite. Numbers bung 6 chang 22 a kipan in nasim uvinte. Pakaiyin Mosi jah a thu aseiyin hitin ati, Aaron le achapate jah a seipeh inlang hitin seiyin, nanghon hitia hi Israel chate phatthei naboh diuva, chule ajah uva naseipeh diu ahi. Pakaiyin nangma phatthei naboh hen, naching jing jeng hen. Pakaiyin nachunga amai vah salvah jing hen, chule nangma dingin nalungset jing hen. Pakaiyin nachungchang hin ve jing hen lang, hitichun nangma chamna nape jing jeng hen. Hitobanga hi amahon Israel chate chunga keima min akilahsah jing jeng uva, hijeh a hi ken jong amaho phatthei kaboh jing ding ahiuve ati. Pa Pathen in hilhinga dinga thutheng athah in phatthei eibohpeh tauhen. Amen. Nungah Tinneilhing, Hilhing Touthang hi Gollhang Jangminlal Hungdim toh houbung dan theng kicheng dingin Pakai Jesu Christa luchang le thunei chungnungpen minin kalhadoh tan ahi. Pathen in nakeng neina phatthei naboh jing hen lang, minu pha, mou pha, chanu pha, tahsan umtah le a Pakai Pathen min sumil poulou, Pakai kingai jing minu, namajona pachatna le lolhinna hung hitou peh dingin Pa Pathen in nahinkon phatthei naboh jing tahen. Amen. Loupina le jangaina dim kapao thengtah ka Pathen u, leiset boina tamtah kakimvel uva um jongle nangma lungsetna kachang un. Sopi deitah teni a konin lai Gilgal Hilhing, nangma nahinkho nahin chingin, tunin nangma thutep le thilgon bangin gollhang koi thei in damna napen, hilai muna nangma vangphungpi na kin a kimang khoma lhadoh thei dingin damna kachang uvin. Hallelujah, kipa thu seina min kathangvah masa ahi. Pakai, Hilhing hin chinga, hin vop jinga, hin khoukha nangma nahi. Namin kathangvah kit in ahi. Pakai, nangman anungah sunga, anu le apa anga hung seilhetna sunga, ahinkho sulam vai thei, chesetna thei, leiset nopsahna, nangma lhakang theina tamtah toh nachom khan in, aman jong nangma songin taona neipumin, anu apa thungaiyin nangma gingin hinkho amangin, tunin houbungte seiphatna chang thei dinga aumte ho, Loupi kasauvin ama jal in namin kathangvah uvin ahi. Hahsatna hin to teng le nangma hin changlhah lou ding jong kathumpeh ahi. O Pakai, ama jal a phung le chang akikeh a, nam akikeh a, houbung le khosung mite pachat thei, pachat ding lom numei, minu mou ahi theina dingin, nangman hin dinpi jingin, phatthei hin bon, damna pen, hatna pe dia katao ahi. Kakipah uve Pakai tuni in. Ama hina maimai a Pakai lolhing jou lou ding ahi. Pakai ama mihem hin ngansi lou jeng in. Aji lungsetna chan a, ama jong Pakai, abol atohna jousea hi, Pakai nangma phattheibohna toh kilhonkhom jinga, amajonna a, amasang hinkho jousea alolhin thei a, na phattheiboh achan theina ahin luidoh maicham jong lungset tah in gimnampi uva hin sa dingin nakhut a kahin lhangdoh ahi. Ilhing dinga lolhinna maicham, phattheina maicham, nangma loupi dopna maicham, dopsangna maicham ahi theina ding jong panpi dingin phattheiboh dia katao ahi. Nangma phatnan tom jingin lang, nangma lungsetnan lhang louvin, Pakai Ruth in atehpi ma-anga, angailutna le ama thina jeng a thi a, ama kivuina gei a kivui a, ama Pathen ahi jing dinga akitep bangin, tunin hilhing jong amajonna a, Ruth hinkho hi ama dinga vetton thei tah a, tudet jinga nangma lungsetna chang jing thei dingin phattheiboh, nangman honpi tan tin, na phattheibohna hin thumpi in, hitiho jouse chu athisan mantam tah in lhetdoh, eihuhhingpu Pakai Jesu Christa mina nahenga kahung tao ahi. Amen. Labung khanglaite, labung lasa dingin khanglaite nakou tau hite. houlimna na pan tau hitin, amasapen in houlimna pute houlim dingin ana kou hite. Tuni Pathen lungsetna jal a program ina gonggal te ho, katunu Lilhing, ama Pathen dan thenga ajineina ding kin, ang kisei ginga pat a Pathen in damsel le vitkei cha a, imau ahin pui a, tunia lolhing tah a jang thei a i um jal uvin, Pathen amasan thangvahna kahin pe masan ahi. Chukit le Lilhing hi, anu ahin, apa ahin, a Lilhing ahin, a u te ahiuve. Kei dinga katu, kei chunga ka u anin, kei chunga akhatna, kei chung chatna nu cha ahin. Tuni hitobang kin te ho hi, nu le pa vang jong kasa in, u le nao vang jong kasa in, pi le pu vang jong kasa in. Ka chunga hi ka u ama hin, tute ho jong hi ama houlim hen lang hile, asei nom jong, asah nom jong tam ding ahin, ken jong, a Lilhing chunga hin, kasei thei poi ti jong le, tunu Lilhing chunga hi aphatna le ahoina, ahilou le, agitahna ho hi kasei a kahile, phat sotpi alo kit ding ahi. Lilhing jong, jinei ding hite jong la chun, mihem a nakimona nahile, najo le lhun cheng jong hung um ding ahin, nalungkham ni ahilou le, nakipah ni hen lang, nadammo naveiset hen lang, nadam thei phat hijongle, phat jouse a, na Pathen vang nasuhmil lou ding ahi ti hi, keiman, tunia kasei thei, kahin vailhahna, ana sumil lou dingin jong kahin tem kit le hi. Chukit le, isei khel isei val lou, aum le, alhingin ana ilahpeh jeng uvin lang, keima chun kaphat chu hichan chun chai tang kate, kakipah e. Abana houlim dingin insung mite kahin kou in ahi. Ken katunu kati ding hitan, katunu Lilhing, Chongngou a lhahna a, nipi noi a lhahna dinga hung kalson, hiche kin a hung kimangcha kin thempu Reverend T Chomlhung ahin. Chule B Phaicham houbung mipite jouse nahiuvin. Keng le kang a hung kalson u le naote ho nahiuvin. Ka kilha hih jongle, hichang hin, keiho kin nei ngohpi uva, katunu, kachanu lhahna a, nei hung jaopi diuvin naboncha chung uva, kipa thu kaphongin nabonchau, kangailutna salam kahin peuve. Ti hin tuna, katunu, ken katunu kati ding hin. Amin putnu hi ka u Deitin akitin, Deitin Tinneilhing ahi. Ka u pau Thangkhohen chu ahung thi bei in ahile, tale seite insung Sonkhomang a upa pen u insung hi chaga te ahiuve. Keiho hile amaho hi insung khat kahinau kapu va, kapu vang kikhen kahiuve. Khang thum khang li bep hi kakigamla bep in, insung khat mong kahiuve ti hi mipite koma kahin phon nom ahi. Ahin tunia Lilhing pa, let's say hi, a upa Sonkhomang ahin, Sonkhomang chu ahinkho achom tin athi tan, a upa chu. Achate ni tun, Henkholim le Henkholun amani aumin, amani chung ding non mipi maiya amani a upate, a upa u hi. Tuna kilha ding nu, Man le mol jongle ipi jong mopo teni amani ti hi eihetpi diuvin kahin dingdoh sah ahi. Amani hi a upa, a um talou, a palin, thilhing le a palin pa chate ni, a u teni ahi. Abanin Sonkholet ahin, B. Phaicham mama cheng hilai a khun. Hiche nursing home sah lama building sapa khu. Ama hi Bihar gam a um in, tu chung a hung jao thei tapoi. Abanin Lhilhing pa a letsei le anu Khuvato nu khu ahin. Amaho abon uvin B. Phaicham a cheng tauvin, Teijang ka khopi uva cheng tapouve. Adan tah le tunia hi ka khopi u Teijang a ka lhah diu ahi. Hijongle ichennauvin apoh tah jeh in B. Phaicham jong koi khut um ahipon, B. Phaicham khomun a chen tah jeh uvin, hiva hin chanu lhahna kabol uvin, tunin houbung te hon jong pan nalah uva, hitabanga keiho chanu lhahna dinga, hichan geiya mo neipohpeh na chung uva, amasapen tah in jong houbung te ho jouse chunga kakipana kahin phongin kahi. Hiti chun chomcha a family u hin seile, ka u Thangkhohen ahung thi tan, chaga ahung hi tauvin. Ahin, lekha sim jong ima jong koima a support diu aumpon. Tah le se apa jong hi lekha asim lam kana hepoi. A upa u Sonkhomang chu Teijang le Karong kikah a thing pot apon, aloinu Vahlhing, amai le Vahlhing ahing nalai ama chung ding lou le kipa um te. Hiche hi a upa u jinu, ahin Sonkhomang nu, jinu ahi e. Amani hinkho hi kana hen. Thing pot apon in Teijang a pat in Chapi Karong a ajoh hon in hiti chun ana kikhosa uvin ahi. Hiva hin, amaho chaga ahung hi uvin tua letsei jong hi noicheh ban ahin apa thi chun. Hiti chun apa toh ana kiphasam jep uvin. Insung hi chaga te ana hi uve. Pathen in ahin lungset uvin. Ahung kibol uvin ahile. Tuhin Son le a milai pa uvin hiva khun building khat asan. Abanin letsei jong tuhin langa khun, a B. Phaicham khosung mama khun, building song thum ana san. Kamu ngailou ve tu chunga, tunu lhah dinga in kou phat a kahung le, a in sah u chu kavet le, malai a in chen u toh kikhel tah jeh in, Pathen in chite insung phattheiboh ti hi, keima ho insung jong le, mipi anga kahin phondoh nom ahi. Chan chu ahin, Teijang, Touthang kai, phung ikhatna louvin, Touthang te chu kahiuvin, Touthang lah a chun boh khat a, Teijang te hi, Khodeng sung kahiuve, Bijang te van khu kahiuve ti hi, ina hetpi uvin lang, kakho u hi Naga gal a kihal tan. Tun Meitei gal a kei chan gei jong kahung jam in, hiche lah a vaitham kahi jeh hi, nalah uva thusei a kahung pan e. Kakho tah chu ahile Sonu lang kahi bouve kei jong. Boljang Baite-kho mama kacheng in. Ahilai jong Baite-kho ahin, kapute ahin, kanupa te ahin. Kadei a sei jong lang kon ipi lou ding tia jong kiso tah kahi e. Hichu nei ngaithem uvin lang. Hichu ahin, kasopite ho. Tunin katunu hi, kana hepha pon, kum 28 ahin sung jong. Tuna ji nei dinga bou kakimu ahi. Adang a chun aneo lai a iti ana hinkho ana manam kahepon. Ahin tunin katunu cha hin, apu kei jong, apate jong, insung jouse le, ahoubung te ho jouse, hitia hi Pathen jana a Pathen dan thenga, hou dan thenga, jinei a ichangpi hin, kipa thu achunga isei thei u hi, hiche jeh hin, ama chunga jong ken kipa thu kahin phongin, akeng neina jong Pathen in phattheiboh in tin, akeng na phung lai sepdoh hung pangin tin, Touthang phung vang chu amansah a, lungdim tet a jop lut ding ahi. Hichun aphung hi tuna patsan Touthang kiti tahin. Tuna patsan hung kinunghei kit tahin. Namajon lam chu go gelin lang. Namajon phung chu asepdoh na hung pangin lang. Hiten hin sung phatah hin semdoh dingin katunu hi ding nangma kahin tem ahi. Pathen in phattheina boh in tin. chanu chapa jong phattheina boh untin, hung laisep joh nang phang tin, na majon te le na nungsang te kikah palai hung pang jing in lang, akikeh len, akikeh len le gam kikeh len, touthang phung kikeh len nan hung pang in lang, na phung sunga, ijat seiten, minister pan jong na hil tan, abanin na pun jong na hil tan, ken ka mo, thumop nom chu, na jipa sangin, na tehpi chu kolchah an. Na tehpi chu kolchah phot phot in. Na jipa ang lona nan no jong le, na tehpi toh na kikolchah le, hung jamdoh pon nate. Tunin ka sei bangin, hitabanga ka tunu khat uvin, mipi ang sunga maipah na eipeh uve. Hiche hi ka lochat u, tu le chate ka neinau, Pathen in le che le aloinu, gou pi la a, gou lu pen tah eipeh u. Chanun, ata, apu, a insung mite jouse chan geiya maipahna eipeh uve. Hiche hi, ahithei ahile, ja minister pan asei bangin, nungah hon jong kopi kit uvin lang ama sulnung khat beh in, tu chunga patsa ama chan tong chang dingin, hung kitem le chun kipa um te ti hi, achaina ka sei in tin, ka kipah in tu hin, angkon te mi pa penpen khat chun dingdoh in tin, handover kan bol ding tai. Tahsa, customer. Tuna patsa hiche ka tunu hi, na mi na sa hite. Aman jong le na ngai ta kan ti ding tai. Hichu hung dingdoh in tin, hi hung dingdoh lang, va chu hung ding lang kei ni hung kikop le, ka ti chu mipi lah a, ka hin pe doh nai te, ka hi phat tu chan tan ka kipah. Pau me, ka pi hin che ka tunu, tuna pen na mi na sa hi, pata na kichin ngai tai ti hi, ka hona ka. Kipa umin tuni ka chanu, ka naonu Hingboi in hitabanga houdan thenga jinei theina ahin nei jeh in amasan Pathen ka thangvah in, keiho insung Guite Doungel, Touthang insung mite kiloikhom lhomcha hijongleng un, keihon jong ka chanu hi ka naonu kipa thilpeh neokhat kahin nei nom uvin, hiche chu keiho phat ana hitante, tuna ka nao hin dingdoh hen lang. Tuhin vahchoi la khat ana ngai utin, Nu Lamneilhing vahchoi la sa dingin ana kou ute. Tunia kilhanu hi keia dinga apute ajoa hung ding chu ka upau anina ahin, pu pasal nga aneijin, pasal nga lah a alhompen pa loinu kahin kei hi. Chuchu kaga kihetsah le kaga kiphondohna hintin, Pathen vahchoina dingin, nakeng neina a hamjang phan ti la hin sa inge kati, lungset tah in, apalainu le Lhilhing jong ihung dinpeh le kipa um inte. Nakeng neina a hamjang phan lang, vaikon hung kile lou ding, lamaijon te din mopha minu pha, hiding chung Pathen phatthei chang to, thanom tah in che Pakai hatna songin, Christian insung nom sem ding, ichung mang Pathen phatthei boh chang kit, chang dingin kahin lhah uve. Chun tuni sano thonggo julo, lamsu lamtou hijong Pakai hatna sungin, Christian insung nom sem ding, i chung vang Pathen phattheiboh chang kit, chang dingin kahin thauve. Singsung mite le na gol le pai, houbung thengte jouse, ka kineppi uvin, kahin song uve. Mi lolhinna hung hi dingin, thanom tah in che, Pakai hatna sungin, Christian insung nom sem ding, i chung vang Pathen phattheiboh chang kit, chang dingin kahin thauve. Thanom tah in che, Pakai hatna sungin, Christian insung nom sem ding, i chung vang Pathen phattheiboh chang kit, chang dingin kahin thauve. I chung vang Pathen phattheiboh chang kit, chang dingin kahin thauve. Pathen in vahchoi la isah nau tunia, nau lhingneo a dingin Pathen in athah beh in phatthei hin boh tahen. Moupa ding ti tau hitin, Gollhang Jangminlal le aloipa ahung lhung tai kitin, khatvei mipi het dingin dindoh piu le kipa um inte. Kipa um e le. Na kou hitin houbung te phat ahin, Mission Department Chairman pu in houbung te phat hin lan tin, aman alah sungsia chu department ho aman pha ti dan dan a an tol ding hitante. Boina umlou hela, hitabang a hi, aphat kitin cha hi, akingan thei jeh in hitabang phat pha eipeh uva Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Chubana tunia chanu Tinneilhing in hitabang a Eden hon a Pathen in ana phudoh cha, Pathen dei banga kichenna kin gon nei dinga lunggel ngaito ahin nei a, tunia hitabang phat pha hi akinei thei jeh in, mipi jat kikhop thei jeh uvin, ama chunga jong kipa thu kahin seiyin. Chule hiche kin lolhin theina dinga tunia hung mipi ho jouse, B. Phaicham houbung thalheng in kajanau le kangailutnau salam kahin bol in ahi. Tilhing chunga houbung penna, alhangpi khat chu hiche program hi houbung in akitahpeh in, chubana, ijakai a amamo sound system hen lang, ipi hen lang, um le bel hen lang, chule amun a jang hijongle, hitia hi, hiche hi houbung penna chu ahung hi jengin, hiche na bana chun, houbung in ji nei ding, hitabanga dan thenga ji nei ding aum teng ahile, sena lhangpi khat kinei chu dangka 10,000 toh pe ding ti hi ahin. Tunin ji ding, ji nei ding, aji nei ding, mun chom a ji nei ding ahitah jeh in, houbung in tilkhouna thei, ahiloule vangphumpina, ijakai a akinei pen hi tua Pastor pan natilkhouna jouse houbung in natilkhouna nakilah a, chubana vang le ham nathumpina jouse houbung in nakithumpi ahi ti hi nasuhmil lou ding hintin, houbung jong khonunga kinepna, houbung min ana kinei ding chu Hilhing nakeng neina a, najite lungsetna nahung channa, insunga nahung vaihom thema, cha le nao a Pathen in vang naboh a, nei le gou a vang naboh a, inchen khosah a Pathen in vang naboh ding hi athupi pen ahi ti hi houbung in vailhahna kahin sei hintin, tun kasei ma bangin, houbung in dan thenga ji neite ho dangka 10,000 pe ding ti hi ajeh in, hichu hin peng katin. Hiche jou phat le, kei jou phat le, nute lang hen lang, khanglaite jongle aban bana nahung kitol jing diu hinte. Tun Hilhing. Pi Phaicham nute jouse thalhenga hung ding kahin, tutu a hi kei hi chairperson kahin, kamin in ahile Nu Lhaineilam kahi e. Nute hon houbung sunga hi mou lhahna aum tengle belkang khap 10 kana pe jiuvin, tunin hiche chu Hilhing dingin le a insung mite dingin keihon jong hiche belkang chu hin peuving kating, lamkai hon hin choi uvin tin, lim jong ga kila uving kating, na, lim jong ga kila uving kating, hiche chu tun kaloite ho aum jouse lamkai ho hung soh kei uvin lang hiche belkang chu hung pedoh leu chun kati e, chu teng a keiho phat hichan chu tante. Seikhel seival um ahile kingaidam utin, isei khah ho Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Khanglai lamkai hina chu hung ding kahin. Tunia ilhah ding nu, inaonu, isopinu, ichanu, nungah Kineilhing hi akhanglai chankhompi hon kahin kipapi mama uvin. Chutoh ama hi akhanglai sung hin, khanglai natohna hihen lang, ahilouleh khanglai kin hijongle pan ana la jing khat chu ahi ati chu kahin phondoh hintin. Tunia houdan thenga ji ahin neina dinga hin, khanglai chankhompi hon jong kakipapi uve ti vetsahna in memento khat le Holy Bible khat kahin present nom uvin. Hichu khanglai secretary pu hung intin, ihung pipi uva ahile, keiho phat hichan chu hitai. Khanglai Gambih mina kaja hung ding kahin, kipa umin, tunin nungah Kineilhing, Hilhing in houdan thenga keng neina neina dinga hin kouna ana kimun, chujeh chun khanglai in jong hitia kouna ana kimu ho hi kipa thilpeh a memento khat ana kipe ji ahin, hijeh chun tuni hin khanglai Lamka Gambih khanglai minin memento khat kahin pe nom in, hiche chu Assistant Secretary pun hin pedoh peh le phante. Tun houlim dingin, amasa in nulam ho phat ana piu hite. Tuni hi mun chom chom a hang tu ngan kahi. Amdan hi Moreh a nulam, Phaicham a nulam, Bijang a nulam, ti tabang a hi hang kisuto hi je kahi je. Ipi jongle, ka sopinu, ka nulamnu, bolpi thei adang ni hin jongle, ei kisuto nga, ei kisuto tu nge luai hin le. Thilpeh neocha khat beh hi inei uva, ka lhom ta, kahung kihouto uva, ka nulam ho jouse toh. Ka nulamnu ho chu ahin sei le, 1 ton atin, 2 ton jong jao din ka ngaito. 1 ton le 2 ton hi, ka nulamnu chunga hin, kipa thilpeh hin ti ding e ti chu, kahung dingdoh hin tin, vangboh ding, phatthei seipeh ding, kipa thusei ding chu min asei behseh tan ahile, avel in kasei nom tapon na. Nulam ho hung konna bouseh chu chang khat chang ni kahin sei hin tin, tun nulam te ho hung dingdoh na, nulam te hin kichai bou. Kei kahung dingdoh na jeh chu ahile, tunia loinu, i sopinu, i lhaunu hi, keiho Sugnu Saint Joseph High School a khu batch khat kahiuvin, 2011-12 batch kahiuvin, keihon jong kaloinu hitabanga Pathen lungsetna jal a, dan thenga keng neina dinga phat hoi phat pha kamu thei jiuvin, keiho jong kakipapi uvin, hijeh chun keiho jong mi tamtah chu kahung jou pouvin, thu le la boi toh muntin gamtin a um katamtah jeh uvin chun, mi themcha hijongleu, hijong kahiuvin, hijongle keiho khonunga, keiho a class batchmate hon akichin dingin thil themkhat kapeh nom uvin, lungset tah in kaloi ho chu hung uvin lang, kaloinu jong kum lhan tin keihon thil neo khat chu pe uvin kate. Lim akilah jou phat le Lhilhing in aphat ahin kilah pai ding ahi. Nia, hitabang nikho pha, chule kakin ho, kin nikho pha te ho, loupi tah te ho mu thei dinga eikoi a masapen in Pathen kathangvah in, chule tunia kakin te ho lolhinsah ding le kakin te ho lolhing tah kichaina dinga hung kalson, sopi le nao, nu le pa, pi le pu te, loi le pai te ho, mi tamtah kamu in kakipah mama in, nangho jouse chunga kakipana le kajanau salam kahin bol e. Amasapen in kipa thu ho seiding tamtah kanei in, chu kahin pat masangin, kaneo a kona kahin kilhamonpi, ahilouleh kahin chepi jing Bible chang mun ni kahin simdoh nomin, chuteni chu simdohna hin nei masang kate. Psalm number 23, chang 1 na pat chang 4 chan kahin sim masat ding. Pakai chu kelngoi chinga eichingpa ahin, keima lhasam ponge. Aman hamhing dum lah lah a kelngoi kol in eikolsah jin, kiling lou hela twiveina pang dunga eipui le. Pakai in kahinkho kiledohsah kit jin, ama min khohsah jal in lampi dih jinga eipui e. Keiman thina phaicham lim jotpa jongleng thilse kaging tapoi. Ajeh chu nangman neilhanpin, natenggol le namaljol chun neihong jingin neilhamon nai. Aban le khat toh kahin sim kit e. Proverb bung 16 chang 3, nabol natoh chan chu Pakai a kidoh jingin, chutile nathilgon naboncha lolhing ding ahi. Chuteni, hiche Bible chang teni hin kaneo a pat na kahin ngainom mama le kakilhamonna pen ahin, mabana jong kei a dinga kilhamonna le kahin jui jou jingna dingin, eihin lhanpi jingna dingin Pathen in athutheng kahin simdoh te ho phatthei boh peh tauhen. Tuni hin kipa thu tamtah kasei nom in jongle, mi masanga thusei jong kabol kha be pon, chujongle thu kasei le kalung neo jin, kadei bang tah in kaseidoh thei ji pon. Hijongle kasei thei kham kham a kahin sei ding ahin tin. Kipa thu sei dinga hin alen pen a hi kanu le kapa ahi. Kaneo a kipat na kana genthei mama jing uvin, hijongle kanu in school hoi hoi a eihin kaisah uvin. Mi nung kaphah na ding uvin pan ijat ham khat in kanu le kapan genthei ahin thoh ahi. Tunia mi masanga, nangho masanga kadin thei jong hi kanu le kapa panlahsa ahi jeh in. Amani chunga kakipah kaphong in. Jeh le vei a u le nao, houbung mite jong nei lungset pi jing uvin lang. Amani jal a tuni chan a hi kahung dam a, kaneo lai a thi ding sa kahi in. Houbung mipite taona hat jal le kanu le kapa panlahna jal a, Pathen ngailutna jal a tua hi damtah a mi masanga kadin thei ahi. Alam khat a kagel a kakipah in kakiletsah in amani jal in Pathen kathangvah e. Aban le kapute ho jouse, amaho jouse chunga kakipana asang mama in neo lai a. Genthei tamtah kathoh lai in kapute ho jong hin. Kapate jong, kapalen, kapaneo te ho, keiho tabang a genthei ahin. Kingaina thei behseh umlou hin kapute hi pasal tamte ahi jeh in. Genthei tin tang kathohna ho jouse uva eisuhlhappi jiuvin. Tuhin damkim san u le kakipana asang mama ding. Jongle Pathen thilgon hin kaphul len pen ana um tapon. Kapute ho jouse chunga kakipah in amaho jong hipi kahung phah ahi. Chule tunin jong ni genthei hahsa te hiu jongle Pathen in keiho insunga jong service nei jong ahilou le lolhing tahtah lekha tamtah tah simsang thei jong ka u te ho jong tamtah eikoipeh tauvin. Chule, Teijang haosapu kapa mang ahin kin le dong jouse kapa ho hi khat chang gam insunga umlou ahin gampam a um ngen ahiuvin. Chuho jouse kin le dong jouse hin suhlhappi jing u haosapu kapa mang chunga kipa thu kahin sei in. Chule, ahung kalson ho, kapate ho, kapute ho jouse chunga kipa thu kahin sei in. Pathen in mabana jong itoh itham nau le kasimna ho phatthei eiboh uvin tin tu sanga hoi jon khantouna hin pe tauhen lang. Chule tuni hin achom ben ka upa chunga kipa thu kasei nom in. Kaneo a kipatna ma hi gollhang mana kahin manchah u ahi. Tuni chan a hi, tuni kakin lolhinna jong hi khanglai te jeh jong ahi nan jong ka upa panlah hat jal hi ti jong kaphongdoh in. Ka upa chunga achom ben kipa thu kasei. Decoration ho jong khanglai te toh kithon vet lom tah in hin bolpeh uvin chujongle an jong naman lou diu a lhei lele ahin. Thil kan di jong kichol le sum tamtah lut ding ahi jeh a aman akhut tah a almirah jong eitohpeh in, dressing table jong eitohpeh in, ka upa chunga kakipah mama jingin Pathen in ama jong damna hin pen tin, alekha simna lolhinna hin pen tin, ji phatah jong hin pen tin, Pathen koma vang kathumpeh na hin tin. Aban le ama hin kithopi jing, keiho houbung lhachapu Hengmang Neo jong ka upa toh tham jouse a lhei lele in, gunchu tah in anaonu bang bangin pan ahin la in ama chunga kakipana kahin phong e. Chule houbung te jong kakipah mama jingin, amani hin kachanchin thu ahin sei lou tin kakipah lam ahin theng pat a sei din, kei in a kaum kha be pon. Houbung ho kipana thei jong kabol doh kha lou ahin. Hijongle amahon tuni vet lom tah a chulai a kinte ho eigonpeh uva, aho thu kisei dinga pat a program semna hihen lang ahilouleh imalam jouse a pan ahin lah dan u hi kakipah mama jingin, tuni kin lolhinna ho jong hi houbung lamkai ho le houbung mipite ho jal ahin. Amaho jong tu sangin kadalhah nom hijongle Pathen in hin khantousah uvin tin, phatthei hin boh uvin tin, lamkai ho jong damna hin pe jingin tin, Pathen in houbung te ho jong phatthei hin boh jing tahen kati chu kataona ahin, chujongle PA lang ho jong ahin, imalam jouse, kouna dungjui u ahilouleh akithumna dungjui in pan hin lahpeh uvin, VA ho chunga kipa thu kahin seiyin, haosa ho chunga kipa thu kahin seiyin, kei jong gamdang a ka um phat le ka taona pipen chu ka insung mi jong ahi, amasapen ahi, a second na hi ka houbung mi toh, haosa ho toh, insah inlhang dam theina ding hi ka thumpi pen ahin, amaho jong taona hin geldoh jing jiuva, tunia hi in ka hung kile a lai kin ka nei thei ahin, amaho jouse chunga kipa thu kahin sei kit e. Chule khanglai te ahin, tuchung khanglai te panlah dan hi ka vet le ka lunglhai mama jingin, koimacha kei tabang a vang pha ding um ponte kati ahin na, pan aha lah dan dan u hi. Atam dan chu khanglai hung bolpeh ni uvin jong ka in u a dimset touna jong umlou ahin. Jan hi decoration na jong atam mama uvin, chapang jong ahan jong lolhing tah le kitup tah na pang uvin. Tunin jong vahchoi lang ngai tah te ho hin sahpeh kit uvin ahile ka kipah mama jingin. Pathen in ka khanglai chan a khompi ho jong maban a machal na hin pe jing tahen ti chu ka thum nomna ahin. Amaho jong dam uvin tin, lekha simna uva jong Pathen in phatthei boh jing u hen lang. Chule, tunia hilai a, kei a dinga ham le vang hung thumpi pastor pa hin. Keiho gambih a hung kilalutna hi naicha ahi nalai in. Vangpha kakisa mama in keiho gambih a hung kilalut nia. Tuni kin nei masapen kahin, phatthei aboh kachan masapen hijeh in. Tuni kin hin neipeh a, kin tamtah te ho hin dalha a, kei dinga pan hin la pastor pa chunga kipa thu kahin sei in kakipah mama jingin ama jong. Keiho gambih sunga hin, sungin Pathen in phatthei boh hen lang, damna hin pe jing tahen lang. Chule, tunia nulam te ho ahin. Kei hi nang kom lou jin, mi jong kahe be poi. Hijongle, sopi numei tamtah mun chom chom a kanei in na. Amaho tunin kei a dingin pat ahal ama ma uvin, tunin kin a jong hung jao thei pouvin. In langa khu bu hon chom a kiseimo ahin, koima chang a mel u kamudoh poi. Kakipah mama jingin. Aumna uva, ana jat ahiu jongle Pathen in amaho jong, abana jong phatthei boh jing u hen lang. Thu tamtah sei ding kati ahin, tuni hung kalson hoi kavet le. Gal lai hijeh in mi hijat hung kikhom inte ti jong kaginchat lou ahin. Kakiheina na a, kaloi ho, high school kaloi ho jong kamun, kakipah mama jing. Nursing kabol khompi ho jong kamun, kakholui ho jong tamtah kamun, kakipah mama jing. Chule, vengsung nute pate ho, tuni hi, chuti ni ahipon toh ding tamtah dalha a, kei kin a hung kalson ho hi. Kakipana asang mama jingin, kipa thu hi tamtah kasei nom in, mi jouse amin chin kahin min phah jou pon na, hijongle nei nahethem uvin lang. Numei lungneo kiji, mi masanga kidin ji teng le, isei ding ho jong hi, amang gam jin. Akoi koi hijongle, thil neipi ho, aman lu thei in, ahoi thei in, kipa thilpeh jong tamtah kamun, hampha kakisa mama jingin Pathen in, nathilpha bolna jouse uva, namin u kaphah jou hijongle, nabonchauvin Pathen phatthei nahin boh tauvin tin, kakipana kaseina chu hichan tan tin, kasei lhinglel tamtah um in nangman, nangho nei nahethem mai uvin lang kasei kha ti ho. Pathen phatthei boh uvin tin, kating kachai masangin kipa thilpeh neo khat kanei nom in. Amasapen in, houbung te, houbung te kakipah mama jingin. Kipa thilpeh hoitah pe ding kati jongle kape jou pon. Kahin bol kham sunsun kipah tah in nei hung san. Khanglai te jong kakipah mama jingin, nangho thilpha bol le thu ding tileng. Keimacha kanei jou lou jeh in, kanei kham kham a, nangho chunga kakipah vetsah in. Hiche paisa kham khat kahin pe nom in, ala thei lom khat lamkai ho khat in kipah tah in nei mu lah pe ding kahin pe nom. Ei phat chu hichan tan tin seikhel um le kingaidam un. Tuhin houlimna achaina pen hung hiding ahitan, hiche hin insung a benu Nu Chinkholhing ama houlim ding hung kou hite. Phat hoitah imu uva, boilou hela, i program te ho chai thei dinga, i um thei jal uvin phat pha eipeh uva Pa Pathen kahin thangvah ahi. Kipa um lheh jengin tuni in mi tamtah kavet a kahile, gal le tol lai hijongle insung mite hon hitobanga program ana kigonggalna hin nabonchauvin akitem jouse hiding hitan tin, tuni in hiche lai a hin mi tamtah ihung khom uvin, nangho jouse mai kamu in, chukit jongle insung mite hon, hiche lai a nahung kalson nauva hin chibai ana kibol jong um intin, akibol lou jong um intin, hiche ho jouse hi tuni in insung mite ho jouse thagel in nabonchauvin chibai kahin bol in ahi. Minister pa, Pastor pa jong hi insung mite hon tuni in hiche kin gona dinga hi ijakai mopohna te ho hi houbung mi ana kipe ahin, houbung mite hon mopohna in lahpeh uvin, hiche chungchon a chun atum beh a jong hi insung mite hon ama hi hitobanga hi kijahmatpi lele a kibol lou, houbung ho kinghanse toh hi Pastor pan jong tuni in insung mite hon, atum a item lou ti jong umlouvin, kilom tah in kachanu Lhilhing lhahdohna program te ho vangthumpina eineipeh uvin, hijeh chun ama chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Kakipah uve, inneite ti vetsahna jal in, insunga kachanu, anu, kavenu, acha theilou jeh hin, Mercy hung intin ama in, Pastor pa hi pon khat hin silpeh le kipa um inte. Houbung lamkai hon jong tuni in akisei ma bang chun, ijakai a thil ho hi, hiche akidei e, hiche akiti le amahon icha lou hel in thil jouse, keiho insung mite ho dingin phalpeh uvin, tuni in, hiche kin gon a hin, ineisah uvin. Houbung te hon hichan gei a hi insung mite ho, nei gelkhopi te ho hi kamu uvin, hijeh chun ijon jong kachanu uvin ahin sei tan avel in, kachanu sei jongle kanungnau aching poi, insung mite hon jong kipa thu kahin sei ahin. Chule tunia vaihom a eipanpi u, houbung chairman pu, contact eilahpi u, ama chunga jong kakipah uvin hitobanga vai eihompi uva, ka program te ho hi eitolchaipi jiuvin jong insung mite hon kipa vetsahna jal in conduct pa ahin, chule houbung secretary pa amani hi put khat khat kasilpi nom uvin, chuchu kachanu in hung bolpi le phante. Aman asim lai in aban in hin sei katin, hiche khotung sunga kahaosapu, kapau, ama jong hi, kilom tah in kin jouse a hin akiminphah na hin ahung in, haosa kahi ti kilhehsah louvin, inneite hon kaminphah phah nauva hin eihung jaopi uvin ahile, hichun, haosapu jong pon khat kasilpi nom uvin ahi. Hepa hung o. Chule, abanin, pute ho, tunin, apute ho in hitobang hin, atute ho ngailutna jal in, tuni jong hin hitobang hin, in amolsona diuva hin, atunu hi keiho dinga kachanu hi limlom tah a chena thei dingin, apute ho jouse in jong hitobang in, keiho molpho louna dingin, touna jong ahin tohpeh uvin, chukit jongle, kapinu uvin jong la eisahpeh uvin, keihon jong pute ho uvin hichan gei a eingailut u hi, keihon jong kapute ho hi, keiho dinga sumil hoi ahipoi, hiche hin kapute ho hi, thil neocha cha hijongle kipa thilpeh kapinu uvin hiche chu, kei le Mercy in kithom katin, amasapen in kapu, Pu Jamlal, lungset tah in hung, eihung peh le phante, Pi Nengboi. Lungset tah in eineipi jong peh le phante. Aban le, Limgoumang. Pi Veikim. Pi Hoikichin. Apu Papau le api Ngai. Nangni jong lungset tah in malang a hung lom thei jing phante. Pu Helen. Pi Lingneo. Pu Seineo, Nu Si. Phat kahin thah lah kit katin, kapi in la ngaitah te ho eisahpi jal in kei jong kipa man, kapi nu min kapi in lungset tah in hin sanpeh katin. Pu Jamlal Dampi. Ala thei uma le lungset tah in hung lahpeh lou phante, phat hi sot thim tan, kei jong kakiphalam in, ei jong le la upai umlou hi ti. Abana Pu Johnson, Pu Thangminlun, Pu Jangkhulun, Pu Ngammang, Pu Thangtinmang, Songgil. Aumlou hei. Pu Thangtinmang, Songgil. Lungset tah a na um le hilanga hin ihung pui le chun kipa um inte. Pu Jamgin. Pu Phaikholam. Pute adang se chu phatchang hung lou le kilom in ahi ti, ahi pi pi jong le la. Icho jouse hi ol le alhun ding kingaito tan tin. Chukit le tunia hitabanga hi aban program sunga hin kitup tah in ichai thei uvin, houbung lamkai ho hi in, adeh deh in khanglai te ho hi in, ijon kipa thu seina kasei ding jouse jong mounu na sei tan. Hitabang chun khanglai te hon asun ajan in kin le dong in hitabang in na eitohpi uvin, imu lou uvin, jan in nang hitauvin. Ahi jong le la, hitabanga hi tunia vet lom tah a, mi lah a itouna thei ding ho, hicho jouse hi arrangement in bolpi uvin, khanglai te ho jouse chunga jong ken jong kipa thu kahin sei kit in, chule insung mite ho in tuni in, hiche laiya ka kin te ho lolhinsah thei dinga, mi hijat hi nahung kalson te ho hi, nahung kalson keu hilou hel in, reception a jong thil ajat jat aman tamtah tah neipeuvin, hicho jouse hi kangaito kahi le, keiho insung min, hitabanga hi koima hi kato jou lou ahiuvin, ahi jong le la, nangho lungsetna kachang uvin, lolhing tah in program te ho, nangho jal in hitabang hin ichai thei uvin, vetlom tah in insung mite ho hin sam jong le neikoi uve ti hi kamu uvin. Hiche jal jong chun tuni mipi te ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in, insung mite hon kabol thei u ima umpoi, tuni hin ankong sem ding akiti jong le gal le tol lai hijeh hin program thupi tah jong kimang tho poi, ijon hi ding in ahin sei tan, kabe te ho jong hi in le lou saban ahiuvin, chuchung chun anu jong hung dammo kit ahile, deibang tah in lung nachim tan, ama lung kigot bang in program hi amolso thei pon. Ahi jong le la tunia hiche ho jouse hi jong le, aphat in agon lou ahitai tia hi inigel diu hintin, tuni in insung mite hon ahung kalson jouse hi chatui khon khat cha hi jong le kidonsah hen katiuvin, cha hi kahin gong gel uvin, hicho jouse hi kikhen lam teng le koima chadon louva che louva ibonchauva hiche laiya hi cha khon khat cha jong le Lhilhing mina ina don khom diu ahi ti chu mipite ho koma temna kahin nei ahin, kahin phon nom kipa thu seina a chu kalhing lou jong tamtah um intin, hijong le ihet kham kham a isei u chu ichan ahin tin, kakipah e. Jesu min kivop jingin ti hi sao hitin, phat jouse chaina, taona, Reverend pu in aman ding ahin, mipi ho ibonchauvin ana ding u hitin, hiche la hin sao hitin. Amin ngai. Pathen, kataonau neisanpeh uva, tuni chanu Tinneilhing houdan thenga keng neina dinga namin tana kin theng kabolna teho damsel a neijosah jal un, kipa thu lhun in namin loupi kathangvah uvin ahi. Hung kikhen ding kahitauvin, kakimanchahna sung uva mihem hina a nangma lunglam lou kageldoh khah u, kaseidoh khah u, katohdoh khah u, neingaidam diuvin jong kahung tauve. Namin pana kabol katoh jouseu hi tuni kin neinu dingin vangphatna hung hihen lang, insung miten kipana jal a don ding chatuan gonte ho kalon khom ding u hin phatthei neiboh peh uva, neh don jouse dinga damna hi a, nangma min loupi kasona thei ahina dingin tin nakhut a kivopsah in, thangvah toh thu in ijahna chu eihuhhingpu ka Pakai u Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Photo booth na bol ham? La, photo booth kibol hi chu tin a ni. Ya. Kipa um e, kipa um e, kipa um e. Chulang sa lu lo, photo booth na boi da. Kipa um e. Kipa um e. Mo te ni to si bei bol mo ma ba ni. Sungkum te ho, ijat jat a kasei ham ti hi kahetsah ding bou ahitai. Hilanga hi, hiche hi insunga, let's say le, mi non, mi upa na, insunga, keiho inko sunga hi, Teyang te lah hi, Thangmang, ahaosapa jaolou hiche, abana pa na, mi a upa, let's say dinga, hem hulim dinga, sun le dinga na, a upa, ama bana, Thangmang ahi na, ama hi mi upa ahi. Ama hi ahile, jol jong ahin tin, khosunga dinga thumpi inside langa na, hettohpi a, pang ahin lunglut, ajol pau ahin ahi. Ama hi ahile Tuplu na, Tuplu ahin, aba kho le Benu ahi, ni hetauve na. Nangho langa chu be pan in thong in akin kahe them pon na. Koi koi ham atou mi di hi. Mi upa, sating hun apa ahin, abana hi, haosa langa kon ahin, haosa thakhel ahin tin, abana hi Tubul ahin, kei le be pau kei. Tun nangho sin, chakkoh hin dong uvin lang. Nanghon sama si dong uvin lang. Tun, inko teni sama le lukoh chu hung kile hon lang. Hichu na vetsah chu, pute ju a kichat ding, tute sa kichat ding, le tunin, tute ne le ti chun hetna ahi chu. Hung kile hon ding. Yep, sa hi dei te. Aboi ngam lo dei ni sei. Amani, khosung mopo kita te na. Amani, lukoh le sa, sama hung kile hon ding. Na lukoh, ama tin na. Na sama dong. Kile mi ki anga. Abanin, Tubul teni, lukoh le sama chu hung kile hon lang. Abanin be teni, sama. Hiche haosa sama hi, ahi na. Hiche um tan tin na. Kipa umin, lukoh sama na kile suh tauvin. Hiche hi, ajole, khat lhamla uvin tin na. Ken kan pholha nung e chi chun asa thiam ding ahi na. Hitin hin sim lang katen na. Chanu Lhilhing man chungchang a thutanna ti ding ahin na ka themcha khat avah thei uvin keinin sun ding na. Tute hin pu ho, nan hin pu ho, nan khum ho. Sum ahin pu jat u, 70,000 ahin. Dah khel a bel kang kha khu khat ahin. Lutum le lai, suya khamtam khat le saikhup khat ya na, saikhup, lam, lutum a lai, saikhup khat, lai suya khamtam pun khat na, khiba khat. Chule silmei khat a nan pu 1000 ahi. Hichang hi tujan nan khum tauvin na. Hichang hi tua hi keihon man kan kai, kan man bi kan kai nu itin kan bol ve. Ka man u hi Touthang sunga khailhah khat Leijang te hi, Pudem sung kahi uvin na khailhah khat kahi uvin. Hiche te ka man u hi jou get le, khi khat le dah khat kahi ve. Ti chu ahin, dah tangin belkang nan pu chu ka sang tauve. Khiba chu khiban ka sang tauve na. Hichu akichai tan dangka 70,000 nan pu hi manpi lamkai in 50,000 ka tu ve. Abanin silgul khat a hin dangka 4,000 lia ka kai u le silgul nga hi dangka 20,000 ahi tan. Na sum khum u chu 70,000 chu na, kuih tai. Na kituh chet tai. Amang mo se la ka in tuni hin. Na, Jangminlal ka tupau, Jangminlal le Letsei chapa. Na, amin jong ka hepo. Lengolin ho khanga, ang kilui met na diu. Amang mo sil dingin, sil khet hi, na ba ve. Sil khet ka khen tauve. Ti chu hin tin, akhum jat u chu total a hi jou sagi kichai ta na. Hiche jou sagi lah a chu silmei khat jong jou khat a ka sim u. 1000 chu na, jou khat ka simpi uvin. Akichai ta men, akichai ta ti taute. Na, ahin amang mo sil a hi jou khat bou na bet uva hin, bet jong kiti tapon tin. Hichu amang mo thil ahi ta hin, hichu eiho kikah a, nupa pipu khang abana chi si de a kibol thu bou ahin chi chu, ahin man vang in na chai tauve ti hi kan phondoh ahi je. Abanin thil kikenpi ho hi aben va pun ni ka din la la na man pung tong. Bengkai le nam. I lui doh diu ham. Tubul. Sa pa ngai pau. Sa. Noi na ngai sa ta lu le. Na. Ti chu. A pon. Pon he pon, pon ni. Pon ni hin ro vin na sa hap pon ni. Sa hap chu hile. Athi e kai to noi langa gin le to pu su pu ha in langa. Ngan dang ta le o. Kong vo le tu cha. Asunga um ta na. Sumkap dinga belkang khap get kahin gon ve. Belkang khap get. Ajan pun he kan dinga blanket khat. Blanket khat. I sahap khun ni na. Bilba, sana bilba khat kan pe ven na. Akiba nai lou, kan pe diu. Na. Dressing table khat. Touna set khat le cushion. Hiche i touna a thah ho chu na. Kanthong khat. Kanthong hi folding. Kanthong hi dukan a um nalai ji, hung kila vo ta phone an bol bol ba ka kila man lou. Khula na kipu ding ta chu na. A bul lang. Go go. Khula na kipu jong kho lou. Niu tu na. Kila ya kong kila den din kho lou no thu thu te. Ka kan pu chu hung hung nai lou ye. Dukan a um nalai ye. Oh. Koi ke sa. Aban le fridge khat. Fridge chu anoi langa um e. Jole, at least ni kibat van na hol ding um lou le. Nin ko lou ding. Jong be pa. Washing machine khat. Washing machine jong in noi langa um. Sewing machine, pon khuina machine. Hiche hi, hilai a um lou na. Sewing machine le gas set khat hi, gas hi Guwahati a um. Amani, akinei hon dinga. Langa kipe ei te. Mou kham dinga hi pon ve 14, pi 14 kan gu ve. Mou kham chu ham ta ni. Hi kan gu lo hin na. Hiche hi a list hi amaho kiti ta. Ka, hi, ina koi. Hiche hi ijo le, he pa chu tin kan sin ha mei mei o. Chan ju kan te, ka pa in ngan sin a ding ji. Ka manu hi chi ahin. A sa chu na, ju gi chu. Tun i va kan sim la bangin. Tubul pan, ju git la chu akhum sa siu, amaho pin lang. Ju khat chu, keiho langa kuin lang na, chu ju khat keiho lam, am na lai ti chu he lang. Na khum sa chu, akichai ta ti na vetsah nan, ti chu. E pu. Chang si chu na poi di ta chu. Eihon. Aman neo ta chu. Sagi. Sagi. Na, jo sagi hi na khum ta dun jo khat na. Na, am na lai ti. Na. Chen chu tu lai che ye le haosa sa bai u ve na, keihon insung mite a jong ai ko che. Haosa pa ba pi tu na. Ti chu ai men tu na, tu tu. I kal to mi tho na, tu yo chai na, chen tu hin tin. Kipa um in tun, ai ni ne yo le no, yo na ko jing le no program. Jong, um na lai, ni no, yo. Vai, ko jing le tin, ko tin. Til ta ang kisim le, yo, si chu be nu to. Na, hoilai sai ding na bol, hoilai ga da na thil va men na. Chapang ho hapsa pan ta um lang. Ai ni ne yo le, i ti khen yo i tan tin. Bang pha, pha vin lang. Chun, mani chai nau, vetsah nan kipa na i khot uva to jong sin khat ve ve hung tin. Phat chai na, tao, tao. Pakai Pathen, na lungsetna kha, kha nga. Kana chepiu Kuki chate jong nangman sem til a kahin. Nei sem in custom neite kahiuve. Hijongle Pakai nangma Christa ka Pakai u Jesu Pathen kahin hou phat un ka custom jong avetsahna bol alou thei lou kahin ve abol. Hijong Pakai Pathen hichea hin nangma lunglhai louna kabol u um le nei ngaidam uvin lang, nalung toh kitoh kabol u um le, ahung konte le keiho in neite dinga kingailutna, kilungsetna apunna hina dingin tuna custom thu kasei achaina hi phatthei neibohpi diuvin nakhut a kahin lhan ahi. Phat kahin chai tauvin, an kahin neh diu ahin, kachanu hi tuna pat a hiche ka in mun hon dalhah a kalson ding ahitan, Pakai ama jong achena, ajotna, aphung channa muna nangman kilhonpi jingin tia katao ahi. Tuhin Pakai kabonchauvin phat khat a phat kachaina uva, Pakai keima hatlou tah in kabonchauva thagel kataona hi, nangman alang nia nangman phattheibohna neichen un tia, ijat a chu ijakai a thu ding cheng ka Pakai Jesu Christa min in kahin tao ahi. Amen. Lai a, to nam ta to na, lai na ta to.